êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kơ jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dôk hmư̆ sang đŭng săm blôi đêm trăk niu dôk mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei lu anôk mtuh msĕ si hruê anei ti anôk mtuh anăn jing ti čar Campuchia. Mtuh khŏ phao msĕ snăn. Snăn truh kơ 20 čô msĕ si phung ling kahan ñu djiê. Leh anăn truh kơ pă boh sang klưh mčah rai. Snăn yơh drei ƀuh ya ngă snăn tui si kâo ksiêm kơ klei mtuh mčah klưh rai anei khŏ phao ti đuôn ba dŏ Campuchia. Kơ ya ngă kơ klei mtuh anei jing snăn ñu lač jing msĕ si kơ klei liên quan hŏng kênh đào Phù Nam msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei anăn drei thâo leh knŭk kna Cộng sản Việt Nam si ngă sa knŭk kna jing msĕ si Đêga drei lač knŭk kna mtâo myang. Snăn si ñu pia, si ñu blŭ, si ñu lač jing snăn yơh. Ya klei ñu čiăng msĕ snăn drei ƀuh huĭ snăk. Snăn ñu lač tinei jing tlâo boh jing msĕ si sang dưm boh phao tuang Campuchia mtuh. Ñu lač tinei ba kho đạn nổ tại Campuchia, tỉnh Kampong Stil, Campuchia. Bốn tòa nhà hư hại nặng. Leh anăn jing 20 lính Campuchia bị chết. Snăn Việt Nam chia buồn cùng Rodom Sihamoni. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn ti tluôn anei brei drei hmư̆. Snăn drei ƀuh hruê anei lu anôk mtuh. Snăn kơ klei mtuh anei msĕ si kâo lač ñu liên quan kênh đào Phù Nam. Việt Nam ghă mơai, kơ ya ngă huĭ ling kahan phung Trung Quốc đóng quân tinăn, ñu pia vĩnh viễn. Ih ƀuh yơh. Snăn kơ klei Trung Quốc đóng quân vĩnh viễn, Việt Nam amâo mâo lŏ ổn định ôh yơh. Ih ƀuh yơh. Kơ yua ya ngă drei ƀuh jing msĕ si Campuchia ngă msĕ snăn. Snăn hlei pô nao ti čar Campuchia drei ƀuh yơh. Vỏ bọc bên ngoài gơ̆ đuč msĕ si pui treh anăn. Hruh gơ̆ đuč adôk Hun Manet, adôk Hun Sen, adôk msĕ si drei ƀuh Sihanouk, ƀalam dih Yuăn bŏ dlai leh yơh. Khách sạn Yuăn dê, anôk msĕ si siêu thị, čhĭ mnia mah prăk Yuăn dê, mlih prăk đô Yuăn dê, Campuchia amâo mâo klei dưi ôh. Hoàn toàn Yuăn jih mtam yơh. Đĭ xe thô xe thắc Yuăn dê. Campuchia gơ̆ ƀiă đuč ih nao. Ñu blŭ klei Yuăn mtam yơh hŏ ih. Ih nao blei ƀơ siêu thị anei dih. Djŏp mtam yơh, amâo mâo lŏ mâo Campuchia ôh, ƀiă đuč, ƀơ ngoại ô đuč gơ̆. Ih ƀuh yơh, si gơ̆ mâo ngêñ ƀă. Snăn Hun Sen ñu ƀuh dŏ anăn ñu amâo čiăng ôh. Msĕ snăn. Snăn yơh, ƀiădah ñu amâo čiăng snăn drei ƀuh jing knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Knŭk kna mtâo, knŭk kna sơ̆k, hlei pô lač, anăn jing drei ƀuh. George W. Bush lač leh. Liên minh ma quỷ trục các quốc gia gian ác. Hlei pô, sa, aduôn aê ñu đầu tiên, Nga. Leh hlei pô, anăn jing Trung Quốc, ti djiêu anăn. Leh Iraq, Iran, Afghanistan, Bắc Triều Tiên, Cuba, đến Việt Nam. Snăn yơh, hruê anei mtuh khŏ phao. Ih ƀuh yơh, ya ngă, snăn drei amâo dưi thâo ôh ñu pia, về mặt an ninh chính trị. Ñu ăl, ih ƀuh yơh, mtuh yơh. Msĕ snăn, snăn ti tluôn anei brei drei hmư̆ bi čŏk bi hia klei kơ djiê, mtuh phao tuang ti čar Campuchia, ti tỉnh, ñu lač tinei anăn msĕ si tỉnh Kampong Thil, Campuchia, snăn brei drei hmư̆ tinei. Čŏk hia. Wala. Quy Quyền Chủ tịch nước Việt Nam Võ Thị Ánh Xuân gửi điện thăm hỏi vào ngày 30 tháng 4 đến Quốc vương Campuchia Norodom Sihamoni về vụ nổ kho đạn khủng khiếp ở tỉnh Kampong Speu của Campuchia, theo nhiều báo Việt Nam, trong đó có Tuổi Trẻ và Vietnamnet đưa tin. Thảm họa làm ít nhất 20 binh sĩ thiệt mạng và một số quân nhân khác bị thương xảy ra tại một tổng kho kỹ thuật quân sự vào chiều ngày 27 tháng 4. Thủ tướng Việt Nam Phạm Minh Chính cũng gửi lời thăm hỏi đến ông Hun Manet, người đồng cấp của nước láng giềng, về sự việc. Trong cùng ngày 30 tháng 4, Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam Bùi Thanh Sơn gửi điện thăm hỏi đến Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Campuchia Sok Chenda Sophy. Báo chí Việt Nam, bao gồm cả Tuổi Trẻ và Vietnamnet, dẫn báo cáo của quân khu 3 Campuchia nói rằng vụ nổ kho đạn làm bốn tòa nhà của quân đội Campuchia bị hư hỏng nặng, trong đó ba khu đạn dược bị hư hỏng hoàn toàn. 25 ngôi nhà của người dân xung quanh Bộ Tư lệnh Quân khu cũng bị hư hại. Những lời thăm hỏi của lãnh đạo Việt Nam được gửi đến Campuchia chỉ ít ngày sau khi cựu thủ tướng của nước láng giềng, ông Hun Sen, tuyên bố mạnh mẽ rằng việc xây dựng kênh đào Phù Nam Techo ở nước ông sẽ diễn ra theo đúng kế hoạch, bất chấp những phản đối liên tục của chính phủ Việt Nam, và khẳng định không cần phải đàm phán với Hà Nội về kênh đào gây tranh cãi này. Cả Việt Nam và Mỹ đã kêu gọi Campuchia minh bạch về dự án kênh đào mà một số nhà quan sát cho rằng có thể được quân đội Trung Quốc sử dụng để tăng cường sự hiện diện ở đây. Snăn yơh drei ƀuh si ngă, anăn yơh jing kơ klei msĕ si ñu pia Êđê Ga lač cộng sản tâo, kâo ƀuh hlăm ƀuôn sang kâo 207. Y Hân, công an xã si ngă, djiê, ƀuôn Hă djiê, djiê yang ai phŭ. Mă tư. Snăn, si ngă. Snăn yơh, gơ̆ djiê anăn, lu yơh Êđê Ga drei sĭt mnuih djiê, arăng nao dơr, ama ƀuôn Yŭ Pŭ Ngŏ yơh. Bŏ ƀuôn êlan yơh arăng nao. Sĭt arăng thâo, djiê, ƀiă brŭ, klei gŭm guôp drei mơ̆ng đưm dih. Snăn ñu lač si dưi mâo êsei huă, si dưi mâo êa mnăm, ti anôk braih ih bi huă ƀuôn sang anei, ih ngă msĕ snei. Snăn brei ih mdei yơh, dơr mă knŏng gia đình, gơ̆ huă mă knŏng gia đình msĕ Yuăn hmei leh anăn wĭt yơh, ñu lač. Yuăn ñu snei dih mơh. Tĭng yŭ sang mnia, ngŏ sang mnia, krah sang djiê, ƀuh gơ̆ lô siă siă mbĭt. Čŏk pơhia mnao. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu brei áp đặt dŏ chế độ anăn kơ djuê ana drei amâo thâo djŏ ôh, hmei mâo phong tục tập quán hmei mơ̆ng đưm leh msĕ snei. Snăn ih čiăng hmei ngă msĕ snăn amâo dưi ôh. Si dưi mâo braih huă mâo, diñu hriê ñu ba braih, ba prăk, hlei gơ̆ giăm anăn thâo mâo ba ŭn, ba mnŭ gơ̆ lač. Đưm đă ba êmô. Anăn hĕ, ñu kăn tŭ. Snăn ñu gă amâo dưi ôh ñu lač, amâo dưi ôh. Ih ñu ih đôi kei hăn xã Čư̆ Bur leh. Ñu huĭ ƀuôn sang biểu tình. Ƀuh yơh. Mnač ñu anăn. Si knhal tuč. Nao blei yơh, čĭm wač, atŭk djam êbua. Snăn yơh, blei yơh wač leh blei dŏ ñu thêm dŭm anei jŭ tŭt ƀâo brŭ leh yơh gơ̆ lač. Ăt dlăng khả nghi mơh. Snăn ñu dưm wĭt hŏ wač ñu thêm. Wĭt nao tŭk yơh dưm yơh wač. Ƀơ̆ng lu djam êbua, ruă lu, ƀơ̆ng ƀiă ruă ƀiă. Hlei ƀơ̆ng lu ƀiă hĭn anăn tăm păt čơtloh ai pă čô jih sa boh ƀuôn djŏ jih. Anăn yơh jing drei thâo cộng sản tâo ih ƀuh yơh, ñu gă leh. Kâo dôk pah hma kâo ƀuh yơh wĭt dơr. Bri mơh kâo mâo huă jing huă drei leh wĭt dơr yang neh, neh găp djuê gơ̆. Snăn yơh hruê anei. Ñu ăl mơai dŏ kênh đào dŏ ñu pia Phù Nam anei, ñu amâo brei ngă ôh, kể cả wăt Mỹ phản đối Campuchia. Huĭ Hun Sen jao jih hoàn toàn leh jing kơ Khač, Khač đóng quân vĩnh viễn tinăn si čiăng ngă mă kơ Việt Nam gĭ dih. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu huĭ snăk. Snăn jih jang klei anăn jing si ngă knhal tuč Việt Nam ñu mất an ninh. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh. Snăn ñu rŭng răng snăk ưn hruê anei. Msĕ snăn. Anei ti anôk anăn jing ti Lâm Đồng ăt ñu lač mơh. Msĕ snei. Ñu lač ti Lâm Đồng anei kơ klei msĕ si drei ƀuh. Dŏ kơ klei ñu lač dŏ klei mtuh phao anei. Msĕ snăn. Snăn yơh. Kơ klei anei lĕ jing ñu lač msĕ si ñu bác đơn. Công an Lâm Đồng bác tin Đà Lạt có biến lớn, có biến lớn, báo động. Ih ƀuh yơh. Ñu lač klei anăn jing luar. Ƀiădah tui si hmei thâo mâo mnuih djiê. Leh khua điêt khua prŏng ñu djiê, ya ngă ñu mtuh mĭn. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Leh mtuh mĭn anăn lĕ, ñu liên quan hŏng klei kơ lăn, msĕ snăn, klă leh. Ƀiădah knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Anei, mơ̆ tơ anei. Xã hội rằng có biến lớn ở thành phố du lịch Đà Lạt vào đúng dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, theo truyền thông nhà nước. Trước đó, một số tài khoản trên mạng xã hội đăng tin Đà Lạt có bạo động, bắn súng và người dân bị cấm ra đường, khiến dư luận hoang mang. Công an Lâm Đồng xác định thông tin này là thất thiệt và đang điều tra để xử lý nghiêm. Theo quan sát của VOA, một số đơn vị kinh doanh ở Đà Lạt có thông báo ngưng hoạt động trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 do nhận được chỉ đạo khẩn của Ủy ban Nhân dân Đà Lạt, trong đó có sân khấu ca nhạc Mây Lang Thang và rạp chiếu phim CineStar ở quảng trường Lâm Viên. Tờ Người Lao Động dẫn thông tin từ Ủy ban giải thích rằng chỉ đạo khẩn này là do họ cần tổ chức các sự kiện ăn mừng ngày 30 tháng 4 tại quảng trường Lâm Viên, nên mới yêu cầu các cơ sở kinh doanh tại địa điểm này ngưng hoạt động từ chiều ngày 30 tháng 4. Hiện các thông báo đó đã được các đơn vị kinh doanh gỡ xuống. Việt Nam có 71% người dùng mạng xã hội và chính phủ cho rằng đây Đăng trên mạng đó, ñu brei gỡ xuống, ñu lač dŏ anăn mâo sĭt ôh gỡ xuống. Tui si kâo thâo lĕ djiê 8 čô, wăt chủ tịch tỉnh Lâm Đồng djiê. Kyua ya ngă mtuh Mi nao phao, nao phao, ƀuh yơh. Snăn kơ klei anei lĕ liên quan kơ klei kơ lăn, msĕ si diñu hưn mbruê. Msĕ snăn, drei ƀuh yơh. Ñu ngă snăn lĕ, ñu huĭ gây hoang mang, ñu gỡ jih, ñu brei gỡ jih. Msĕ ngày 11 tháng 6 ăt msĕ mơh. Mâo dua boh êdeh sheriff Mi nao ba msĕ si, amâo djŏ lŏ ƀiă ñu lač, djŏ 40 čô, 400 čô ñu lač. Súng đạn đầy đủ ñu lač. Leh mnăm blah đuĕ ñu lač. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah ñu đề nghị gỡ hĕ jing gơ̆ amâo mâo anăn. Ƀiădah bi dŏ video djăp msĕ si dŏ. Êlâo kơ năm nah blah. Ơ pô mtô, ơ khua pô mtô, anei hmei nao yơh, amâo lŏ dưi chịu ôh klei Yuăn klin dôk ktư̆ juă, dôk mă lăn ala djuh, dôk krư̆ đăl drei đăo Aê Diê dôk bi mdjiê, anei hmei nao yơh. Kâo khua pô mtô pioh mmông kơ hmei, kâo pô mtô pioh mmông hmei. Ơ khua pô mtô, leh ơ čar tač êngao dlăng ba hmei, ih ƀuh yơh. Ñu amâo lŏ dưi bi hgăm ôh jing. Bi anei tui si thâo ñu dôk dưi bi hgăm jing. Kơ klei ñu dưi bi hgăm ai ñu jăk mơh, ƀiădah mtuh leh, djiê leh, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh, anăn jing tal dua. Snăn drei ƀuh jih jang klei anăn si ngă, anăn yơh jing mnêč mơ̆ng phung Yuăn klin. Msĕ si snăn. Si ngă, lu snăk anôk mtuh, anôk djiê. Bi knhal tuč si ngă, snăn jing hruê mbruê. Mùng 1 bi čŏk bi hia mtam yơh, si ngă klei anăn, anăn jing mtuh xưởng gỗ Đồng Nai. Ih ƀuh yơh. Mtuh lĕ, tơdah ñu pia dŏ msĕ si ƀĭng ga mtuh. Kâo ƀuh ƀĭng ga mtuh ti Sài Gòn mơh. Ñu mtuh, ñu mtuh, ñu mtuh đĭ dlông snei tơ ñu mtuh. Blŭp pơ dlông snăn. Sang anei kâo lač dŏ ti dlông anei klưh jih mtam yơh, tôl dah đuĕ jih, hŭt pui ƀơ̆k jih mtam yơh. Ƀơ anei mtuh anei lĕ mtuh phă anăp, anăn arăng dôk đing lĕ min, dŏ min phao, dŏ phă anăp dŏ min, dŏ min Claymore. Sa kơ kahan, dua kơ êdeh asăr. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh amâo djŏ ôh jing. Snăn kơ klei mtuh anei lĕ, ñu mâo lu nguyên nhân mơh. Snăn ih nao dlăng Êđê drei mă bruă Bình Dương, Đồng Nai, amâodah msĕ si ñu pia Đắk Nông, dŏ công ty gỗ Trung Quốc, dŏ ghế salon. Ñu suôt jih tăm sĭt ai Êđê ñu mčăng. Ñu bi mdjŏ hŏng vụ liên quan vụ 11 tháng 6 Êđê ñu mčăng. Snăn yơh hruê anei, jing hai mơh jing, Êđê vắng mặt, bắt đầu mtuh yơh jing. Djiê sa anôk anăn klang rai plŭk mtam 8 čô. Dŭm anăn êka anei dih anăn ai ñu. Hlăm drei dlăng ƀơ video. Dua čô, sa čô kbiă mdei ktač, sa čô nao mŭt êlâo, sa čô mŭt êdâo. Lŭk mmông kơ mŭt anăn mtuh yơh. Mtuh anăn lĕ jing asei mlŏ ƀuh, ƀuh knŏng kŏ. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jing dŏ drei ƀuh dŏ khí ga nổ anăn. Amâo djŏ khí ga anăn ai. Khí ga lĕ ñu tlưng, lĕ ñu tlưng bi dlông snei. Ƀơ anei ñu tlưng phă mtih snei. Msĕ si dŏ êdeh asăr. Nah anăn dŏ min Claymore anăn ƀuh ñu phă phă anăp jing. Anăn ñu mâo vấn đề lăm. Ƀuh yơh. Leh lu drei ƀuh si ngă. Ênguôt snăk. Snăn yơh mă dơ̆ng mơ̆ng anăn, tui si kâo thâo ti Gia Lai hruê anei. Sang xã, sang huyện, Êđê amâo mang ñu brei dôk. Gak amâo mâo Yuăn ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn si mục đích ñu ngă anăn, anăn drei amâo thâo ôh. Msĕ si êman năng nă ai ñu pei djiê leh. Ih ƀuh yơh, Êđê ñu brei dôk. Tơdah ya klei mâo djiê Êđê gơ̆, ih ƀuh yơh, Êđê dôk. Msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh jih jang klei anăn hruê anei, ñu pia mất an ninh leh ala čar Việt Nam. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn mmông kơ ñu truh leh drei kăp dlăng. Msĕ snăn ơ găp pul. Ya ngă, jih jang klei ñu ktư̆ juă drei, ñu dơ̆ng jih leh, ñu dơ̆ng răm dơ̆ng rai, ñu dơ̆ng đuĕ msĕ snăn. Ñu srăng ba wĭt lăn ala yua drei msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu kăp mđing hmư̆ sang đŭng sa blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei lŏ sŭ dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Dega tuôm êrah leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyă.